اما حبيت نقول كلمة على ال tourisme، خاطر في تونس مع الاسف فما برشا ناس تتكلم على ال tourisme وما عندها حتى فكرة على ال tourisme، معناها ما عندها فكره، ما عندها حتى فكرة على l'importance نتاع ال tourisme. ناس تتكلم على des secteurs بجهل كبير ياسر، سامحني ما نجمش نستعمل كلمة اخرى que جهل كبير ياسر. تقول لي عليه؟ ال tourisme ça ne représente pas que 6 ولا 6,5%, ça représente beaucoup plus que ça. En direct, bien sûr, ça représente 6, 6,5, 7%, mais en indirect, ça représente très facilement le double. و je suis sûr de ce que je dis. وهذا c'est facilement vérifiable. كان الواحد يدقق الدراسة نتاعو فيما يخص معناها la partie qui est générée par le secteur du tourisme، ما عندكمش حتى فكرة. أنا j'ai bien sûr معناها des intérêts dans ce secteur et je sais de quoi je parle. هذه الحاجة الأولى. الحاجة الثانية، ال secteur نتاع ال tourisme est très inclusif، معناها يستعمل مواد. Je parle avec le groupement نتاع les promoteurs immobiliers موجودين هنا. شنو بالنسبة l'hôtel؟ Qu'est-ce qu'il importe à part les équipements نتاعو؟ حتى شيء. Tout le reste est acheté de la Tunisie. Ce sont des productions locales، معناها des productions industrielles ولا artisanales، mais essentiellement industrielles à 80%. الكل مشري من تونس، والتعويض نتاعو الكل من تونس. معناها il a un effet induit absolument extraordinaire. Donc اللي نحب نلح عليه هو الموضوع نتاع ال tourisme. ان شاء الله معناها نهتداو باش نلقاو فيه الحلول اللازمه. Je sais que c'est pas facile. Parler du tourisme, ce n'est pas facile du tout, parce qu'il y a un problème d'endettement très important في تونس و il y a un problème de perspective. L'endettement, je pense qu'il faut معناها le traiter avec les moyens nécessaires. Il faut imaginer ما نعرفش un fonds ولا حاجة كيما هكا pour recapitaliser les hôtels et les mettre à un niveau qui permet à la Tunisie de capter معناها une clientèle intéressante. واثنين، en termes de perspective والكل، en espérant que la sécurité soit de mise في تونس، يلزمنا نخدموا على certains marchés qui sont moins affectés par les événements اللي يقعوا في تونس. احنا في حالة حرب، ومع الأسف cette histoire معناها cette situation va continuer, mais certains pays sont moins sensibles, si on peut s'exprimer ainsi, à ce qui se passe dans le pays. معناها وقت ناخذ، سامحوني باش ناخذ ال marché الروسي، خاطر بالنسبة لي en termes de perspective c'est le plus important. اليوم ناس عندهم d'abord marché كبير، 150 مليون نسمه، à part les pays qui gravitent autour de la Russie, l'Ukraine والبلدان كلهم اللي فيهم امكانيات كبيره. واثنين، c'est un pays معناها où les gens partent beaucoup en vacances، مش مرة واحده، معناها les gens partent deux trois fois par an et معناها c'est un effet multiplicateur. الناس ما تجيش مرة واحده، مش كيما الفرنسيس يخدم عام كامل باش يسافر الاكثرية مرة في العام ولا الطلين. Ce sont des habitudes. Contrairement aux Français et aux Italiens, les Russes, c'est comme les Allemands. C'est des gens qui partent trois, quatre fois par an. Même si c'est de courte période, mais ils partent très souvent à l'étranger. اثنين، ما يحلش التلفزة نتاعو يلقى ديما التصاور نتاع تونس والمشاكل نتاع تونس والكل. Donc ils sont pas très sensibles كيما الطلاين ولا الفرنسيس بالنسبة اللي صاير في تونس. ثلاثه، nous avons une grande opportunité, le malheur des uns fait le bonheur des autres, c'est que le marché russe n'est plus intéressé par deux pays qui sont très importants بالنسبة لهم pour des raisons politiques, il faut dire les choses comme elles sont، اللي هما تركيا ومصر. Donc il faut des marchés de substitution et je pense que la Tunisie peut présenter un intérêt certain. أما يلزم ça doit se traiter à très haut niveau. مش ممكن مواضيع كيما هذم. Enfin, vous avez compris ce que je veux dire, ça doit se traiter au niveau le plus élevé entre États. Et on peut capter très facilement 1 million, voire plus de touristes russes في تونس في 2016.